right side ini. Jotono sini di WF ini di Prahasia ini joto sini do paro no sung hamjang mung tei khulumungya paro tabo sung basalai tongmani omo phangke court triprani kaisa capital agartala haijaga ni kaisa high court sini kaisa case kotorma bo hakhen soiko tola patra bo thangnai July rok ni mas rogo belai khena bo sini borona attack paimana tui even sini bubagra no belai khena bubagra ni buma ras mata no bahino belai khena ko khaya slang language use khaimana tui te sini ti prajo no ma khai Chinese anti rok ka abo hangkhen script no tui sini students ro TISF ro boro kaisa movement khaina ni thang thani go boro belai khena sini charai rok no students rok no charai ingya boro students e abo bor ne script bor ne parasona khaitane belai khena problem ang jage bor movement khai ka bor dabi khai ka governor ne aro jeba abo movement no tui boro aranio soiko tola patro te news 24 boro bonoti belai khena kok juda khe sana ni chesta khaika chini charai ro boro sok swak nongjak pho desimot nongjak pho aba hai ro he khlai kapang ma ko khaya sakha ugroponti rong hongkha lengta dol ro hokha mane belai khen ko khaya haya ro mane bagai sung buri bumang nai ro sung lai tongmalia ngai abonoti sung kaisa press meet khair mane je independent news 24 no tei angka abonoti boro te sa react khai khata mo hnai sungno Chinese anti ro hokha tei chine habuba grano bonobo tamane China ni da kaisa dalali aba hai ro khe hona ni chesta khai kha a homani mutabek sung belai khen extreme chine sak soimalia ngai chine sara tipra jo 19 tarik July 19 tarik 2023 sara tipra raijo ni PS sung amo khlai rekha FIR khlai lekha a copy soho khlai sung tini chine court sung filing khlai rekha chine advocate ni bisingti khlai belai khen sung bahai na sung bai thang tongo sung student TISF ni leaders rok tongo Uttam Tripura te yang dingin ke nei tongo bone oborong logero ka obai khlai ani gana tongnai abong kena nero jatone sinimo bo belai khen fighter bo apron yo constant chini sarai ro TISF ro fight kai pro A to Z last chini Uttam Tripura bo je injured khaja mana bo public bai khe narka da bai khitar rakha it patkel khaja kha it tukra bai kokja kha bon bokro phate kha hospitalization kha abar no naikol thani bo mon haino tongwa abani bagai tini chung laimani kha kena justice mane neng thang chini borok ni belai kena not only in Tripura chung Tripura ni Tripura sa simia sara bharat borsho ni ST rok no Chinese ni dol hi homane abo belai kena ko chikonya belai kena ko kotor abo no tino chung saka non bailable mono bail jeno roja yang na ni tui tabo chung district court tabo phale jabon sing kena high court ke tini na bon duita case ngo chung bri ro no constant ba salai ja chung justice no amo khlai support khlai chung justice mana ni bagai te kaisa sana ni mo chung ngai ke sara Tripura raijo ni borok obona no chung sana ni mo chung go chini fight omo ba kaisa chini fight khaimani omo ba kaisa ongso je chini borok Chinese dalali ra hojamani chung no lockdown khaijak abono protibade chung thangne na nangwa omo bahani script ni sepano obo te bo chini jati na ekdam kasili ro mani obo kisi sab case ya abani bang ne thane obono sana ni mo chung fight khlai tongo niro asirbat khai disu no te bo mani case ka bang ma tong khon niro dek khana nai ang ta bo ane manai no koinai manai sapnati bo bahai no obisonati bo kisi sab brief khai tong ang sara mo sumaka haise sara Tripura o bini case kangma khaijak joto district no khaijak abon bisingo tabo west ni je case no bo choli tongo erpore chini bo aste se phainai bini kabongma case tongo o case ni section ang kisa no khnari nai west agotla bo case number tongo 140 abo kaisa choli tongo kai chini chudo agosto je to chini je roman script no je chuno puja ko bolai ma bolai pro abo kaisa tongo 153 at Pongma at 504 505 509 obo at choli tongo IPC of the 67 of 11 at obo choli tongo kai chini SC at obo choli tongo kabonga IPC o bini case kabonga tongo kaisa ya tonga
डिस्ट्रिक्टआव जों बिन बंग केस खायजाक दङ जे स्लेम लेंगुवेज इउज खायमाने जोंनो दामनाय बुखु हामिया खायमाने अब हायनाते जों बंग केस खायजाक दङ जों निजे TWF जों बर'ङै वुमेन PS खायजाक दङ ताई MCC थाना खायजाक दङ अ केस बो चलिन दङ अबगै आसा खायो बो दिनै यगला ताबो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट बिनि कासा फायनाय जों आसुजरा मासिनि दङ बने मखानुखा बिनि कोर्ट बिसिङाव जों अलरेडी जों थाङै कोर्ट बिसिङाव आसुजा बिनि केसनो जों खानाय फायजाक आसा खायो बो दिनै बेल मांगला आसनो आसा खायो जतनसिन पाब्लिक रो जतन सपोर्ट खायदि जाते जों सुइकोर्ट न शास्ति रिमानाते जों मासिनि दङ जतनसिन दङ बर' फायजा TWF सुइकोर्ट न जों नायना बादो